Пии аймааның ӧӧн имнег туразында Ирина Побызакова 1989 чылдаң сығара тоғынча. Пӱӱл август айда 25 чыл толар. Пу син тустың аразына ол имнег кирегіне улуғ хозым ит салған. Кӧп ағырығ кізіні азахха турғысхан. Мындағ тіспен тоғызы ӱчӱн пу наада аны Хакасияның правительствозының аарластығ пічиинең таныхтааннар. Пастаан ол позының істеніс чолын терапия пӧлиинде. Анаң ол 18 чыл устаан. Ағаа хоза тиксі практикалығ имҷі полған. Амғы туста ол уғаа нандырығлығ тоғыс апарча, ӧӧн имҷінің орынҷызы полча. Тоғызы минің кӧп, иң не, наверное, пастағы орында минің турча имҷілернің тоғызын хайығда тутчам. Анаң ағырығ чонның хопталыстары кірчетселер, таластарын амыратчам. Хайдағ сидіктер учурапча, ахча читіспинче медицинада. Пістің медицина, хайди тигі, алнынзар ла парып одырча. А піске нужно наадаң наа оборудование кирек. Халған 2-3 чыл аразында Пии аймаандағы имнег тураларынзар 18 чиит специалист килген. Анзы тоғысты уламох пӧзік синде апарар оңдай пирче. Чандағ даа полза, ағырығ кізілернің хазиин прай саринаң хайығда тударға ідӧк хирург, педиатр паза инфекционист имҷі киректелче. Халғанҷы тустарда тиріглер нааҷылал сыхханнар. Олар чонның наа ағырығларын ілезіне сығарчалар. Сидік киректерде ағырығ кізілер имҷілерні ле пыролапчатханы тың хомзындырча. Ну, чылдаң чылға, ним, ағырығ кізілер постарының хазыхтарына тың на хайығ салбинчалар. Уғаа ағырығ, ниме, чон піске кірче. Хай пірее кізілерге даже полыс полбин халчабыс. Хайди тигі, имҷі кізі аннаңар пыролығ ал парча. Имнег кирегіне кӧп чыллар пир салған Ирина Побызакова пу нандырығлығ тоғысты таллап алғанына тың ӧрінче. Ағырығ кізілерге полызарға, оларны хазых чуртассар хатап айландырарға имҷінің ӧӧн пӧгіні. Піс республикадағы прай имҷілерні чағдапчатхан Имҷілер кӱнінең алғыстапчабыс.